Bari chache nigo yaba omogoko omonene anene hochia senga ya omobwatani oyomo wa esekta ya boda sirieta Mike Ntabo korwa sekenyoro Kenyanguru ikigotoka sense mogo sase wodi ya bobaracho neye magega yomo Samario muyaha sirieta omwana siasa Okengo Nyambane nyarakobaga weso kiana gwakana ebili wetana chiribu emyayemo echio chia nyalekoba chiko motanga Mike asenya kitali yemo obogatakatibu mu Chobosongo korengana n'ababwatanini ya mate yaye nigo bagokerege tambokerekyo asebatabira samatuka magega nigo banyareko bagwetana na kurigia obokonye magega yaye omoske oyo Okengo gwesokya na kwena na obokonyi obwomuliki oito Frida Kerubo nanyarako bagawikira na sense miyo Nyanguru na gusanga muna intorobotiro kubati magega yokubwatanigwa ase omubasokana obwepara oyo oirerete Mike Ntabo oyoro morundia obodaboda kurwa Nyanguru imenya libali chache kogenda gotigara ase nyagitari magega yokoborwa enchere yogoisani chibesa chiaganeire bono nigo yabo mogoko monene magega yare koirananka abere ndino bwo maboro buya okore biashara bya naragiri abana ne family lakini kwa party baya nganyora accident ngabune ko kogoro nyasa munaro mu yabantu betu bekenyoro bakamyo kinyagitari nera bweka asani abaya igoro musani omugako ngakera ngiwete Mike no nyagitari umuroko rugudani star what the driving school in fact nero jito ngakere simigoro wakande bingakinga matembe yande ne bili yande mile de miranga 100,000 ndugo yaito ya umia ya menyire nyagitari ali tutabwati no musani ogotokonya twatemire kominyokera abajumbe twatemire kominyokera abasani kusemba tokonya ondete yo tokonya twatemire kominyokanya na asaba chumbe twamenyekire kominyoka asaba gabana ba MCA ntonyorete bakonye bonde bwensi ye magega yo Musamario muya aselieta omoske Okengo Nyambane gwesokya naboigo komwakanira ebili yechirifu emia eyemo. By the way, Mungu alishuka mwenyewe kupitia Okengo. Nabo mosomuro yanda edibo tugonga niko na pesa kwa mkono kesho natoka hospitali. Sikuamini kama mimi nakuja kuona watoto wangu nyumbani. Mheshimiwa Okengo Nyambane otobwatira okoboko otebire ngari tukoria rero ebiri yarenge matari onyegweviri oakanire oyo mintairaneka egere nera konya abana bae. Bano ngoirane ni umugambi Okengo Nyambane mbuya mono asama yatokoreire otorusi yare ko era mariga konje tokorera ototinyire obeire treated yes ebiri ya kinire yes twasino koreisi ebiri eyo twakumire ngaki ngaito gotamaguchya ngogotokonya nege korwa kyobwanchani ekyo kyabage kogokerwa nababwatani ba boda korwa stage ya Kyogoro naboigo korwa asensemo ya mateyaye abantu konye tokubugete ngana basani baito batotamire batotame konye tokonya kuwata kumba bana siasa bana babebuga ana wabero omuntu buma ene musani mateka konye obokongwa ma musani na siasa ogikange bono kuigubuya. Nashukuru nasago seni Okengo kwa mkono ambao umeka Mungu akusaidie. Thank you. ngoiraneri muya mono aso mugambi ebi akorire nyasa museseni buya mono etari nekerengo asa rusirinya mwana one ande mbuya mono nigo ba motogirie Nyambane oyiboigoro mo director of communication na kolia eira yogocha komosira aseganga yaye yokobolia ekirgo kyobojumbe asebungelia enyalibali chache ngima mbuya mono Okengo Nyambane asega asugwa tokorero mwana oyo minto obere nyagitari bube igotema sano ichasa abantu abegama na boda abakyogoro ochasa abantu abanyari bali chache oikaranse yema seyemo tokoherese imicando tubwate yanyari bali chache egerekero togoikinga kinere togochikoika ntubutu kamana turojena togosete tosoki omuntu ito oratokonye nando maitenga abanyari bali chache ngakibakorete bachandegete nonye nabo nigo eyamate yaye nabo igo yabaka kogokera ogusiro kurwa service yomo MCA kurwa se wodi ya Kyogoro Walter Muchache ase okoba ambulance ya murusire Mike Nyagitari goika enkayaye Frida Kerubo Ndizi TV.